Mira, todo. La Alicia está llorando. Yo dije, yo le estaba Alicia tranquila y era por el vidrio que había reventado. Estaba sentada en su carro. Mira, aún todo destrozado, Fernando. Parece apocalíptico. Esto es lo que ha caído en José en su carro y ha reventado su vidrio. Mira, al frente también ha reventado el vidrio, mira. ¿Ves?